I heard some noise during Taekook lives. Please wear headphones so you can hear it clearly. Wait a minute. 자기 촬영에 왔습니다. 지금 여기에서 계신 사람은 윤종국이라는 사람이 여기서 계신 사람이에요. 여러분 다시 감기가 죽지도 않고 돌아왔어요. 감기가. 죽지도 않고 또 왔네. 이번 감기 저 냉장고 쟤는 라이브만 키면 자꾸 저런다. 없다고? 맛있지. 나도 먹고 싶어. 나 점심을 밖에서 먹거든. It's not the first time we hear them making noise during each other's lives, but this time they're making it so obvious.